Tini baatto Itophiyu eltote baattooti. Batinyu daganna dagoomi gobba qeellete lawishsha batinye lubbote kakkalammenni ayirrinyese kisiissukki heedhinote jajjabbu xuku noonsa horraano kaajjado dagase cigilenni guluphisiissinonna jajjabba qeelle leellishshino Afrikaawuyaane wo'mantera wolaphote lawishsha ikkitino gobbaati. Gobbanke Itophiyu Aduwu ilaalla aana tayixenni 150 dirrara afantino qeelle kayinni kalqennita kaimu ikkito soorritinote. Awuroppu kiiro garinni 1875 Berliini gambooshshe harinsara albaanni yannanniri bareedda woy wolqaataamma gobbuwa Ingiliize, Ferensaye, Porchugaalenna wolootuno Afrika faajjetenninna haawiittotenni bebbeeqqate woy qeechirate wolqatenni gashsha hanaffinonka. Mixonsano Afriku jiro horrite gobbansa dureensa ikkitinota addi addi xaggete bu'a xawissanno. Jarmanennihu Berliini quchumira kalqete wolqaataammu gobbuwi gambooshshe harissino. Gutoomu gambooshshinino Afriku gobbanna daga jiro summeenyun beeqqatenna mittu borojjimmatenni gashshanno gobba wolu mereero eannokki gede assateeti. Konne summeenya oso'lite mimmito anga cu'mite malaatisseno baxxitino. Xaalaanu paarlaami duumo baaranna qarqara Roomu fullankenna gashshooti widira higganno gede assa qara looso ikkinota ammane xaalaanu hunda galtanno gede jawa sharro assinanni gede gumuli. Konnira kaa'lannosi gede yannate assinoonni millimmora ruukkote giddora e'ino qarqaru gashshaancho Ingiliizete xaalaanunnihu gobbayidi hajo ministerichi Manchinira kaa'lamooshshu borro borreessi. Borrosino Ingiliizete mootimma widoonni maahoyye afidhinohura 1724 maarote diro Koloneel Salantayninni massagantanno shoyilloo mokkonninota amaddino 700 aleenni ikkitanno xaalaanu olanto duumu baari qaccira afantanno qarqartura teessanno gede assini. Xaalaanu olanto Mutsuwahonna qarqaraho noo olanto deerranna qodhote uduunne qineessira hanafu. Doogaali xaaddinosi qeelamme riqiwate Atse Yohaannisi daafursatenni gashshoote halashshirate sharrosi kaajjishi. Merebi lagi qarqarto horratenni qarqarano Eertira yaamamanno su'ma uyi. Xaalaanu mootimma qara mixose amaddino baattonni calla ittisantannota di''ikkitino. Gattinota Itophiyu baatto amada, Itophiyu olantonna mootimma guluphisiisate, hundaseno gashshate, jironna daga horrate hexxo sinqisidhinote. Hasattoseno yanna yannatenni lexxitanni hadhu. Konnirano kaa'lannose gede Atse Miniliki widoonni nooseha Antolooni yaamamannoha xaalaanu soqqamaancho horoonsi'ratenni Asmaru quchumira qinaabbinno shokkotenni wo'mitinno Itophiya olu nookkiha amadate dandiissiissanno hasattosi hanqafinnoha Wucaale summeenya Dotteessa 25nni 1871 maarote diro malaatinsanni gede assitino. Xaalaanu Wucaale sheemaati summeenya malaatinsihu gedensaanni 12 Awuroppu mangistuwanna Ameerikaho borro borreessatenni Itophiyu xaalaanu hunda ikkinnota affinotenni egensiissu. Tenne macciishshinohu Atse Miniliki giwosi leellishi. Assinoonni summeenyi woy sheemaati giddo quwa 12 aana worroonnihu Amaaru afiinninna xaalaaninyunni worroonni tiro babbaxxinota ikkite leeltino. Amaaru afiinni borreessinoonnihu Itophiyu mootoollete mootichi Awuroppu gobba mootimma ledo xaadooshshe assate hasi'riro xaalaanu nugusi widoonni shotu garinni guxxa dandaanno yaannoha ikkanna xaalaanu tiro kayinni togo yitannote. Gaachinaamu Itophiyu mootoollete mootichi Awuroppu gobbuwa mootimmuwa ledo xaadooshshe kalaqirate hasi'riro xaalaanu nugusi widoonni calla assanno yaanno. Murgote tirono Itophiyu xaalaanu awuntenna gashshootise hunda noota woy galannota xawisanno. Hajo afantu yannara quwa 12 gatona yaatenni Atse Miniliki gashshootu halamaanosi ledo gumuli. Tennennino wolu malaatisaanchi Konti Antooni gatona yinoonni qaalenna quwa 12 noonte gede heero yiinoha ikkanna tenne macciishshe Atse Miniliki teessosi e''e lowontanni aarame hanqunni buwi. Ixaaliyu mootimma tenne shollinyeho kiidhitanno, ayirrinyese agarate ola harissanno, ayirrinyese wolqatenni agarsiissanno yaatenni bareendetenni coyi'rami. Iteege Xaayituno tenne macciishshite togo yitu. Tennennino Itophiyunna Xaalaanu baxilli xa'mote giddora ei. Olu gatannokki deerrira iillasino buuxantu. Xaalaanu mootimma riqiwamaanchise widoonni Itophiyu aana ola lallabbuta Atse Miniliki kayinni Xaalaanu olu uduunninnino ikko olantote fullankenni luphi yaasi hembeelsitusikkinni Tewodiroosi Meqdellaho, Yohaannisi Maatammaho reyitinnose gobba ani mundee'ya dune wolambinaatese agarsiiseemmo reemmosino yee lallawi. Maganu danchummasinni xaa geeshsha diina hune gobba halashshe worinnoe. Anino xaa geeshsha Maganu eltonni gashshanni keeshshoommo. Xaanni kayise kayinni reyommorono reyo gattannokkitena ane reyora didadilleemmo. Xaano saalsiisannoe yee dihedeemmo. Xaano gobba hunannoha, amma'no giwannoha, Maganu gumulinnonketa baaru furcho sae dayinnoha, anino gobba'ya saada reyonna daga'ya daafuro lae xaa geeshsha sammi yuummorono sae daye baatto uma hanafe. Xaano Maganu kaa'lonni gobba'ya sayise dieemmo. Gobba'ya daga albaanni miicoommo'neha dilawannoe. Ki'neno xaa geeshsha dihanqissinoonnie, di''irraawissinoonnieno. Wolqa noohu wolqakkinni kaa'lie. Wolqa noohekkihu oosichikkira, galtekkira, amma'nokkira yite huuccattotenni kaa'lie. Gibbe gatattohu kayinni gedensa giwansiisannonke. Diagureemmo. Maaraminni xaaroommo. Konne xaawannonkehu dihee'ranno. Gaadi'ya birratenniitina shewa manni birrate boci geeshsha Weereellu quchuma e'e agarie. Lallaba harunsite daka qaccetenni qaccete geeshsha timbiliqqi yite hadhu. Iteege Xaayitu yitunte gede gagasosi bagadoho, lekkasi kinnate ee gobbasi diinu anganni gargare fushshate Itophiyu daga wo'manti qinaabbe fultu. Atse Miniliki lallawa Wocawaaro aganira lallawihu gedensaanni iso riqiwe gobba agaranno gede abbosi Raas Derge Saylesillaaseha shoome birra lamunni 17 77 maarote diro Addis Ababunni kae birra 17 17 77 maarote diro Worrelu quchuma ei. Hakkiinnino Raas Mikaeeli, Raas Wolenna, Raas Mekkonini hattono Raas Mengesha Atikeemi, Raas Alula, Waaqshuum Gwaanguli, Dejjaazmaach Wolde, Fiitawuraari Gebeyyu, Fiitawuraari Tekile, Liqempaas Adinu hattono Qenyaazmaach Taaffese balaxxine allaagge gaadde yee shoti'neha ikkiro suffe ayirri'neha ikkiro kayinni xaanni sokki'e yee balaxe soyinnota kullanni. Aduwu oli hanafinnohu barra Sambata Ammajje lemiina sasunni 17 77 maarote diro guto 11 saatenna sajjiina lamu daqiiqi balloote ikkanna Jeneraal Albertooni olanto Fitawuraari Gebeyyohu, Waaqshuum Gwaanguli, Raas Mekkonnininna Raas Mangashinni massagantanno olanto aana fannoonni olinni hanaffino. Lemiina honse kume faradda lendanna mittu xibbi kuminni mittu xibbinna lemuu kumi geeshsha ikkitannori wo'mante Itophiyu qarqartonni fultinnori dagate ooso mitto kume kiiloomeetire aleenni ikkitanno doogo lekkatenni hodhite olantote wolqa karsantinota kullanni. Xaalaanu widoonnino lemoo kume ikkitanno olanto olu giddora e'inota xaggete bu'a xawissanno. Atse Miniliki olanto mereeri olantote massagaanchi Fitawuraar Gebeyyohu konni Xaalaanu olanto ledo assinoonni sharronni egennamishsha uyinoonnisi bareedaati. Goraade goshooshe olu xawira bareendetenni batinye diinu olanto shee aanasi gannoonni xiyitinni lubbosi hoogino. Fitawuraari Gebeyyohu reyonni hembeelantinoti Itophiyu olanto wirro ge'e umonsa layidhu. Hexxo mura agurte Albertooni olanto gaamo ledo Raas Gebeyyohu darga riqiwaminnohu Raas Baalchi massagooshshinni kaajjado ola harissu. 4 sa'ate balloote Albertooni mokkoninootisinni rooriidi anga hoogi. Olunni qeelamannotano ammananni hari. Xaalaanu olanto masillunni waajjite xooqqu. Gamootu qafadante higgu. Gattinori woloota olantote gaamubba giddora xooqqe karsantu. Hattenne yannara kisaminokkihu olantote beehachi amadannore hooge hembeelama hanafi. Tenne yannaraati Atse Minilikinni hajajantannoti olantote gaamo olu giddora e'inohu. 9 saate oli giddo Xaalaanunniti 12 olu marfe wo'munni wo'ma hattono babbaxxino olu uduunni qafadami. Aduwu olira Iteege Xaayitu bixuulitino olanto kakkayisatenninna harunsatenni bareendetenni jawaachisha hanafu. Labbaahu meyaati jawaachishshanna xooqa didandaannona baalu bareendetenni albira timi. Hattenne yannara Iteege Xaayitu meentimma settissusekkinni labballu gede olantote gaamo massagganni olu giddora e'u. Kaajjadu oli ikkeenna jeefote qeelle Itoophiyunnita ikkase buuxantu. Ammajje 23 1777 maarote diro wo'manti Itoophiyu daga Atse Minilikinna Iteege Xaayitu kakkawishshinni mullicho lekkansanni Aduwa gaadde yannanniha olu uduunne qodhinnoha Xaalaanu olanto qeeltino. Kunino Itoophiya mitto assino gaado ikkasi kunino Itoophiya mitto assino gaado ikki. Afrikaho bareendetenna wolambinaatu lawishshano ikki. Umikki yannara kolishshu waajjo qeeli. Gobbate giddo mereerima mangiste kalaqate yekkeerantannori addi addi yekkeeramaano gobba diinu anganni gatisate Miniliki qote ikkite Xaalaanu wolqa qeeltu. Tini qeelleno Afrika wo'maho wolaphote lawishshanna irsho ikkitino. Hatti ilama bareende mittimma wolaphonna gobba keerenna halamme ragisiissinonke. Kuni bareendete barri sa'u 150 dirrara qaagamanninna ayirrisamanni keeshshinnoha ikkanna tayixe 142 Aduwu qeelle barri ayyaanira hawalle keerunni iillishi'ne yinanni. Aduwu qeelle xagge badhera hinge kikkinsoommo qixxaawonke konne jeefinseemmo. Woloota qixxaawubba ledo dancha yanna halchinanni baxxineemmo keerunni.